Hoy es 27 de octubre del 2012 y son las 11, pasadas de las 11, 11 y cuarto, algo así. Y se está reportando un ruido en toda la internet, en el Twitter, en Facebook. Y quería platicarles que sí se escucha aquí, pero ya desapareció el ruido. Me voy a quedar callada. Aquí cerca hay un aeropuerto, entonces no se puede saber qué es, pero sí se escucha algo. Ahí está la luna. Eso es un carro, para que vean la diferencia. Pero al fondo se escucha algo más, pero ya disminuyó. Reportando para ustedes, Angie. Me voy a meter antes de que baje un extraterrestre y me secuestre, porque estoy en la oscuridad del jardín y aquí hay coyotes y lobos y chupacabras también. Además me salí en pijama, tengo frío. Ok, ups, aquí está Milly. No la ven, me vino a proteger. Ok, chao. En el cielo se ve